Good morning mga idol! It's another day, another work, and another video. Bago natin ipapatuloy ang video na to mga idol, binabati ko muna ng happy birthday ang aking mahal na kapatid na babae. It's a March 4. Happy birthday sa imo ha, manghod. O salamat sa imong kayo sa kabuutan nimo, sa imong pagmahal sa imong mga manghod, ilabi na sa imong kuya Pogi. Og hinaot nga tagaan pa ka sa Ginoo, daghang birthday nga maabot sa imong kinabuhi. Good health. Og sa imong pagmahal sa atong amahan. Salamat sa tanan. Sa tanan nga sa imong pagsabot. Kabalo na ka kung sana. happy birthday and God bless you always, and I love you manghod. Happy birthday. Hi Ate, happy birthday. I love you so much. Ganggang, happy birthday. Pakain naman siya. Happy birthday, Ate Ganggang. Pag-order po daw Jollibee nila. Tara po dito. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Ate Ganggang. Hi gang, happy birthday. Naot ko nga ma-fulfilling mo yung mga dreams and wishes sa mong life. May God bless you always. Especially nga makita na po na untana mo. Minsan mong gimahal, mahalon. Charot. God bless, more blessings, and I love you. Hi Ate Ganggang, good morning, and also happy birthday. More birthdays to come, and God bless you. Enjoy your day. Ate Ganggang, happy birthday. Happy birthday Ate Ganggang. Unta, tagampo ag mayong lawas, then tagambang birthday mabot sa mong kinabuhi. Ug kana lang. Happy birthday Ate Ganggang. Hello, may buntag sa tanan. Shout out di ay sa nag-birthday karon, sa shout out sa imuha gang sa igsoon ni paring Julius Tambaluan kay Ganggang Tambaluan. Gang, happy birthday. Wish you all the best. Unta daghang pag mga katuigan mo sa imong kinabuhi, padayon sa pagpaningkamot, padayon sa pagtabang sa imuhang mga sa imuhang family, special sa imong mga igsuon, padayon sa pagkamatinumanon, padayon sa pagtuo ang imuhang mga pangandoy sa kinabuhi, inubanan sa pagtuo, pagsalig sa Ginoo. Kana lang, og again happy birthday gang. Mag-enjoy ka sa imuhang adlong natawhan karon, kauban ang imuhang yun, mag-enjoy ka sa imuhang birthday karon gang. Happy birthday again, God bless. Happy birthday kay Ganggang Tambaluan. Inaot ni daghang pang birthday nga abot sa imong kinabuhi. Enjoy your birthday and stay good health, and Salmon 20:17. Blessed be the work of your hand. God bless. Hello Ate Ganggang, happy birthday. Salamat sa imong kamaayog sa kabuutan, and hope nga way mausab sa imong amping kanunay sa imong trabaho. I love you and God bless you. Happy birthday day Ganggang. Unta daghang birthday nga mabot sa kinabuhi. God bless you. Hi Ate Ganggang, happy birthday. Unta maayong panglawas permente kana lang. Hi gang, happy birthday. Wish na ko nimo unta hatagan pa ka ni Lord og daghan pang birthday sa imong kinabuhi. I love you. Ate, happy birthday. Happy birthday. Sana mag-asawa ka na.
Happy birthday. Happy birthday, Ganggang. Happy birthday. Lagi, ma. Happy birthday daw. Hi, Ate Ganggang. Happy birthday. Wish you all the best. Happy birthday palangga. Wish na ko sa imuha nga tagaan pagkaog daghang birthday sa imong kinabuhi. And happy birthday. Love you palangga. And pagminyo na kay lapas na kas kalendar. 1, 2, 3, go. Happy birthday, gang! Natarong na. Happy birthday, Tita Gang. God bless. Happy birthday, Mimi Ganggang. Wish na ko sa matagan pa kung maayong panglawas ug daghan pang birthday maabot sa imuha. O God bless you all. I love you. Hi gang! Today is your special day. Happy birthday gang! And I wish you daghang pang birthday nga maabot sa imong ginabuhi gang. O salamat sa tanan sa imong kaayo. Ilabi na kay Crystal kanamong tanan sa imong kaayo gang. More blessed pa and happy birthday and I love you gang. Mag-ingat lagi gang sa imong trabaho. God. Hi gang, happy birthday gang. God bless. Unta magminyo na ka para na kay liwat. Happy birthday, Ate Ganggang. God bless. Ingat. Happy birthday, Ganggang. God bless. Birthday. Happy birthday, Tita Mami. Happy birthday. On 1, 2, go. Happy birthday, Tita Mami. Ayaw sa akin, katawa ko. Happy birthday, Ate Ganggang. Tabunan din, no?